Sixth Schedule area lapen tribal area pusi ilitum chiputong. Ladak ke tribal area puvoiphit seta kedamtang nelitum pidun dapprang nangji apotlo bonta nelitum along along meeting kedo ajoine si nelitum asapso der ikchet lo. Je nelitum la Dipokdi kaningje alam abang nelitum ke condemn lo lapen chokche. Kopi apotlo pulote lake alangli CM sir aphan pasun ta un, parlu ta un pu alam kaningje abang ke lake CM aphan le kipu kali lake. Karbi Anglong arat, mate Karbi det lapu ni tribal atum aphan si lake kipu. Lake CM aphan ru damde, lasi dak Karbi Anglong arat, Karbi Anglong a-tribal aphan si alangli kipulo, lasi la Dipokdi abang ke nahok le dunnon puta, Karbi Anglong arat aphan diya chohangke pulote labang ke non ephrang evang abang ke alangliphan suluk sodak pen ta kangsai abang padoji pusi nelitum la Karbi Anglong rong asar ahin pen abang nelitum chingvai chingsai padolo. La-an chot ta kalilang, nelitum kipudam thuji abang ke, je 1951 pen aphi kevang atum abang ke non-tribal atum aphan abang patta abang ingthan-iklap nangji, lapen non-tribal atum aphan abang non kevangji an abang ke patta asa kipiji aphan abang ke ington nangpo pusi nelitum Karbi Anglong rong asar amei pen abang ke Karbi Anglong Autonomous Council Revenue in charge lapen CM sir aphan ta choningri-iklo. Pi apot ma pulote, lason pulote non ephrang evangji anta, lapusi nelitum Karbi Anglong mate la tribal alongle abang ke pusi virbompo pusi nelitum thekdam longlo. Lapen ningduk isi alam abang ke nelitum pudun ningtu, non het jong Karbi hijan chi-un chot puke ahoklo, Karbi hijan chi-un chot puke. Je Karbi atum longle phelang kacherai along komatne a-Karbi abang Karbi hijan aphan case pichoklo pusi nelitum chinidunlo, social media along lapen an chethanglo. Lasi labang ke kartang lapen labang ke lason keklem thedet abang si keme. Lasi komat arong asar under si kedo ma, Teron asangho pusi nelitum hadak penang approve ke ave anta social media along ta penang nelitum theklonglo, paper media along theklonglo, komatne Teron asangho pusi pu. Lasi laso Teron asangho komat amekar ma, komat arong asar under si do ma, halaso arong asar abang alangli abang alangliphan chipu pen rong asar angno mate rat angno diya pachohangji aphansi nelitum ahin pen alangliphan choningri-iklo. Alangli kedodun arong asar komat amekar ma, labang ke chokchepik alamlo. Lapen nombor kethom abang ke la non Karbi Anglong along longle phelang adui ahoi kachesong atum along nelitum la longle phelang alam abang ke nelitum Karbi Anglong rong asar amei pen abang ta labang ke nelitum nangchedondun. Lasi alangtum keklem kedam along jongsi katikuk do lapen kedam keklam along jongsi nelitum nangcherap nangji do pulote labang ke dak Karbi Anglong rong asar office along vang pen nelitum aphan nangchingvai pen alangtum paphrang me pusi nelitum ahin pen alangtum aphan ta pini laso pherangke amei pen alangtum aphan pachiniponlo. Kevangji arni abang ke badu Karbi seta, badu solangdo arat seta, las khei aphan, ma longri aphan kaheno dagi aphan abang ke, lahai abang ke klemkledet nangji, non ke ephrang kevangji an abang ke jongsi klembomlang, lason dobomlang pulote nelitum Karbi Anglong rong asar pen abang ta komat a-Karbi ma keklem abang ke nelitum pen ta ingsai nangkokpo pusi pini ladak pen nanglitum angno pachini-iklo. So dak pen pachini-iklo pusi nanglitum aphan pachinidunlo.